Zoo li kuv, zoo li kuv, nws zoo li txhiam ci tseg nws os phooj ywg os kwv sib luag, zoo li lam tuaj lam zis yog wb nyob lawm wb cuaj hnub kev sib zaj yeej vim yog kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau ua. Zoo siab ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus. Hnub no yog lub 1 hlis ntuj vas thib 3, yog hnub Saturday, thaum 4 teev txog 5 teev ntawm no kuv yog Ntxuam Tsab yuav tuaj koom nrog rau nej cov niam cov txiv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Zoo siab uas nej cov niam ua txiv ua kwv ua tij ua neej ua tsav, nej tuaj koom peb paj tsiab peb caug nyob rau zos Fresno hauv no. Kuj muab lub paj tsiab peb caug noj dhau los lawm xya hnub, kuj muab xaus tso tseg rau hnub Thursday. Cov txheeb cov ze, cov neej cov tsav, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam, cov phooj cov ywg, lub sij hawm no nej kuj rov qab sawv kev los mus vaj mus tsev. Nej tuaj txog chaw rov kom txog vaj txog tsev na. Tuaj txog chaw lawm rov mus kom txog vaj txog tsev, mus kom hmab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw, rau rau siab mus khwv nyiaj 11 lub hlis 12 lub hlis ntxiv tom ntej no xwb, tseg kom tau nyiaj ib ob txhiab ntawd ho rov qab tuaj koom peb tsiab peb caug dua na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav koom nrog rau kuv thaum pib kom txog rau thaum xaus, peb yuav tham txog tshoob kos na. Hnub no kuv yuav tuaj tham lus paj paws ntau li ntau tau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam nraug nus sawv daws tau saib thiab tau pom. Tus nyiam saib nyiam mloog, nyiam saib nyiam kawm los kuj ho qee nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv thaum pib kom txog rau thaum xaus thiab yom. Yog li ntawd peb cov niam ua txiv zoo siab ntau, peb Hmoob zos Fresno kuj siab loj siab dav, kuj tsim tau ob lub tsiab peb caug rau peb sawv daws mus nquam paj nquam nruas, mus xaiv txij xaiv nkawm, ho mus ua lag ua luam. Ces nej cov tuaj deb tuaj ze nej kuj tau lag tau luam, ib txhia kuj ho tuaj nrhiav tus hlub, ib txhia kuj tau tus hlub, ib txhia kuj ho tsis tau tus hlub, los qhov ntawd yog nyob ntawm yus txoj hmoo xwb na. Yog li no vam thiab cia siab nej cov niam ua txiv ua kwv ua tij ua neej ua tsav ua phooj ua ywg sawv daws, nej tuaj ua lag ua luam txawm tau thiab tsis tau los qhov ntawd yog los ntawm yus txoj hmoo thiab yus tej lag luam ntawd seb puas muaj tej yam haum luag siab luag thiaj yuav los txhawb nqa yus thiab. Yog li no, ua ntej no kuv yuav los hais ib txog zaj tshoob rau peb cov niam ua txiv sawv daws mloog tso nawb. Tom qab ntawd kuv muaj dab tsi kuv mam los ho los tham txuas ntxiv vim lub sij hawm tsis txaus ces yuav los hais ib txog zaj tshoob. Txoj zaj tshoob kuv yuav hais no yog txoj zaj tshoob yus yuav sawv kev hauv niam txiv tsev mus xaus tshoob xaus kos na. Mas txoj zaj tshoob no kawm tau xwb ces yeej twb tsis hais, ntev ntev los lawm, tau muaj ze 20 lub xyoo los no lawm ces txoj zaj tshoob no twb tsis hais ces kuj yuav hais tsis tau ntxaws lawm los nej zam txim thiab es hais tej nqe tej nqe uas kuv nco tau xwb es nej zam txim pub. Ces yog txoj zaj tshoob uas yus sawv kev hauv niam txiv neej nus tsev mus na, es yus yog txiv tuam mej koob ces thaum lawv muab lub kaus cob rau yus, ces yus hais txoj zaj tshoob no na, es yus yuav mus siv niam txiv tes me txhiaj txheej no na. Nej sib cog mloog rau txoj zaj tshoob. Zoo li kuv, zoo li kuv, zoo li lam tuaj lam sis yog wb nyob lawm wb cuaj hnub kev sib zuj yeej vim yog kuv niam kuv txiv muab pom tau no. Lub rooj tshoob ntov los poob, kev koj ntov los txog zoo li os. Kuv niam kuv txiv muab pom los tau no li yuav cais neeg cais nyuj li ntawd. Tuam thov tau lawm wb lub dag coj lub zog txug na, zoo li Tus lawm sis yog wb nyob lawm, cuaj hnub kev zej zog, yeej vim yog kuv niam kuv txiv muab pom los tom no, lub rooj kaus ntaus los txog, lub rooj tshoob ntaus los poob. Kuv niam kuv txiv muab pom los tom no li, yuav nqa dig nqa cawv tuaj, thov tau lawm lub nrag coj lub zog tag na, zoo li lam tus lam sis yog xav tias tsis xav pab los ua lawm lub neej nyob muaj tub los muaj nyab, zoo li lam tus lam sis yog xav tias tsis xav ua los ua lub neej nyob muaj ntxhais los yuav quaj na, zoo li lam tus lam sis yog li nci yus yeeb tuaj txog li ntua. Kuv niam zoo siab, kuv niam li rub rooj rau wb nyob, rub tog li zus rau lawm wb zaum, kuv txiv zoo plawv, kuv txiv li nruab kab paj leej ncuab rau wb haus no yuav zoo li yog kuv niam kuv txiv muab pom tom no, tseem tsis cia li, tseem mus ntes li ntog tus txiv pw npua cov los tuaj li nthi rau wb no es li tso plhuav txoj kab tshoob kev kom rau lawm wb cov na, zoo li kuv niam kuv txiv tseem tsis cia li, tseem mus txog li plhuav nws koom cawv cov los rau wb haus es thiaj li tso li plhuav nws txoj kab tshoob kev kom rau lawm wb thaum no zoo li yog kuv niam kuv txiv zaum no nim nyob lam tus lam sis yog wb yuav mus li nim lub mus luam tshoob, nim nyob nim tsis txhob mus li nim lub mus luam qoob, nim mloog li ntsoov nim txom mus kab tshoob no zoo li zaum no lam tus lam sis yog wb koj, nim nyob ces nim mloog li ntsoov, nim txom mus kab koj no yog zoo li zaum no lam tu lam tsis yog mus ces wb yuav mus sib tag lawm, nim teeb me nyuam txiag lub lawm tes sib li zuag ntshe nim nyob ntshe nim yuav pw tsis tsaug zog no yuav zoo li yog zaum no lam tu lam tsis yog wb muab niam nkaus koj rau nkaus hnyav nrog vauv mus so li ntua kuv niam kuv txiv nyab nees nuav tom ub tes qab mus meem kiab yog wb mus hais nto txheem lawm los tseg yog wb mus hais tsis nto txheem ces wb fam moo li ntsoov los rau kuv niam kuv txiv niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm nim ho tuaj nrog lam tu lam tsis yog wb khiav no yuav kuv niam kuv txiv niam hlob txiv hlob niam ntxawm txiv ntxawm no yuav. Ok yom, ces txoj dab tshoob no no ces kuv muab ua shortcut xwb na, kuv muab ua shortcut hais cov tseem tseem ntsiab xwb. Ces nws hais txog hais tias yus nyob yus vaj yus tsev, kuv niam kuv txiv lawv, nws lub plaj tshoob kev kom ncig los txog nws thiaj tuaj thov yus daj lub zog. Ces yus xav hais tias yus tsis pab los muaj tub yuav muaj nyab muaj ntxhais los yuav qua, ces yus thiaj tuaj pab. Tuaj txog los lawv tsis cia li, lawv tseem rub rooj rub tog rau yus nyob, rub rooj rub tog rau yus zaum, tseem muab luam yeeb rau yus haus, muab dej muab cawv rau yus haus. Tsis tas ntawd yus mus siv tas lawv tes me txhiaj txheej, yog yus mus hais lub rooj tshoob rooj kos, hais nto txheej lawm los haj yam zoo, yog tsis nto txheej los yus tseem yuav faj moo los rau cov niam ua txiv lawv tseem lawv qab tuaj nrog yus hais no na. Yus yuav mus siv tas luag me nyiaj txiag ntshe luag yuav pw tsis tsaug zog, luag yuav nyuaj siab. Ces nws yog mus hais li no, hais cov ntsiab lus tseem tseem xwb ces yuav tau muab ib txhia zaj tshoob tshem tawm tso tseg mus, es yus txhob yuav hais kom ntxaws ntxaws li thaum tej xib fwb qhia yus, ces yus hais cov tseem ntsiab xwb ces nws yog txhab txhais mus li ntawd xwb. Rau nej cov ua niam ua txiv nyob tom vaj tom tsev ib txhia cov ho tsis paub txog tshoob kos, tsis paub txog kwv txhiaj, es tsis paub cov ntsiab lus zaj tshoob thiab cov ntsiab lus kwv txhiaj ntawd ces kuv muab txhab txhais rau nej cov niam cov txiv. Ces ua no na yog lub sij hawm tseem tshuav ces kuv los mus tham rau nej cov niam cov txiv. Tas li poj ua tseg yawm ua cia tej niam tej txiv tej pog tej yawg nyob noj ntuj qub qab thaum ub mas nws zoo li no na, xyoo laus xaus lawm xyoo tshiab tawm tuaj, tej ntxhais los yuav tau nrhiav vauv rau na, tej tub los yuav tau nrhiav nyab rau, yuav nyab rau, tej ntxhais los yuav tau nrhiav vauv rau. Yog koj muaj ib co ntxhais tus twg loj zog, yug tsis txaus lawv yuav li, hlob tsis txaus lawv yuav li no mas yus ua niam ua txiv, yus ua nyab ua nus yus tau ntsej muag na, yus muaj hwj chim. Yog leej twg yug tau ib ob tug ntxhais es nyob ua nkauj laug txog ze 30 xyoo ntawd, tsis muaj leej twg yuav li no no ces yus ua niam ua txiv los yus poob hwj chim. Ib, luag yuav xav hais tias yus ua niam ua txiv ntshe yog yus kav kav tej ntxhais. Ob, luag yuav ntaus nqe phem rau yus hais tias ntshe yus yog niam txiv caj ces tsis zoo. Peb, luag yuav hais tias ntshe yus yog niam txiv quav yeeb quav tshuaj thiab tsis muaj leej twg yuav. Ces yog li no, ua li hais no tsiab peb caug tag lawm, ntxhais loj tiav nkauj lawm yuav tau nrhiav vauv rau, tub loj tiav nraug lawm yuav tau muab nyab rau na, los pab yus leg qav leg num hauv lub vaj lub tse. Teb chaws tim ub teb chaws tim no los yeej tib yam. Cov tub mas tsis luaj twg, Yog nyob txog 35 xyoo los yeej tseem yuav tau tus 18 19 xyoo na, tab sis cov ntxhais yog nyob txog 30 xyoo lawm ces tsis tau tus tub hluas 20 xyoo lawm os. Qhia rau nej cov niam cov txiv, teb chaws no kev kawm ntaub kawm ntawv yeej txawm laus li kuv no los laus tshaj kuv no mas mus kawm los yeej tseem yuav tau na. Mas tas li kuv khuv pom khuv paub mas cov tub cov ntxhais uas kawm ntawv, luag pheej hais txog txoj kev kawm ntawv yeej yog thiab, tiam sis mas sib qawm ua lub neej mam li mus kawm ntaub kawm ntawv, yug tau tej me tub me nyuam, muab faj rau niam tais yawm txiv zov ib txhia, muab faj rau niam pog txiv yawg zov ib txhia, ces yus ho mus kawm ntawv txuas ntxiv. Txhua txhua tus cov kawm tag doctor lawyer, puav leej yog thaum lawv los mus kawm tag high school, ces lawv mus kawm ib xyoos ob xyoos college, ces lawv mam los sib qawm ua lub neej ces lawv mam mus kawm txuas ntxiv xwb. Ces cov nais khu, cov doctor, cov lawyer no yog feem ntau yog cov lawv los mus sib qawm ua lub neej thaum lawv los mus txog theem tag high school lawm. Nws tsis yog hais tias kawm tag tau hauj lwm zoo ua mam los yuav txiv los yuav poj niam na. Cov zoo li no mas yeej muaj tsawg thiab. 100 leej mas tej zaum yuav muaj 100 leej yog cov kawm tag mas los nrhiav txij nrhiav nkawm tom qab. Tiam sis yog tias zoo rau tus tub tsis zoo rau tus ntxhais. Yog ib tug ntxhais thaum twg nws nyob txog 30 40 xyoo mas los nrhiav txij nrhiav nkawm ces yeej tsis tshua tau cov tub hluas lawm, tau cov niag puv thaub laus li peb cov no los yog twb tsis tshua tau peb cov niag puv thaub laus no thiab, mus tau cov niag mob mob taw vwm thiab ntshav siab siab xwb thiab na. Ces koj kawm, koj ib tug ntxhais koj kawm ntawv siab los luag ntshai yuav koj thiab no tuaj thiab na. Ces luag cov tub kawm ntawv siab no ces luag tsis xav los yuav koj niag uas hnub nyoog los laus thiab luag mus tsom cov 18 19 xyoo lawm no. Txog lub caij luag hais tias xyoo tshiab tawm tuaj lawm, tej tub tej ntxhais yuav tau nrhiav vauv rau nrhiav nyab rau na. Ces qhov no kuv muab tham tso tseg no nej cov niam cov txiv. Yog li no kuv yuav tuaj tham txog lub ob lub vij peb lub vij dhau los lawm, kuv tuaj tham txog qhov thaum mus ua tshoob ua kos los txog vaj txog tsev ho yuav los tiam me koob me zeeg li cas, qhov no peb twb muab tham zoo li ib zaug ob zaug meej lawm. Tiam sis yuav tham txog qhov hais tias mus qheb rooj tuam ntsa no ne yus ho yuav npaj li cas. Ces kuv yuav ib me ntsis kuv los tham txog tias kev koj yuav mus qheb rooj tuam ntsa yuav npaj li cas no ces qhov no ib me ntsis na, tom qab ib ntsis peb mus ntsib commercial los lawm, kuv mam li los mus tham qhov no rau nej cov niam cov txiv hais tias peb mus qheb rooj tuam ntsa los yog hais tias mus nqes tsis hais lus ib tug ntxhais, lub lej lwg rhwv mus poj ua tseg yawm ua cia, lub ncauj lug koj yuav mus tham yuav hais li cas, yus thiaj yuav mus hais tau ib tug ntxhais rau luag tus tub, yus thiaj yog ib tug neeg paub qab paub hau mus thiaj tsis raug luag cem tsis raug luag yws, yog koj yuav pib li cas thiaj yog no na. Kuv tham no ib ntsis tom qab ntsib commercial los. Ua ntej no kuv yuav los hais ib co lus paj pawm rau nej hais tso plhuav rau saum rooj no peb sawv daws xav thiab nrog mloog, khaws los yog xwb los tsis yog muab tso pov tseg mus. Tas li kuv ib txhiab ib txhis xeev xwm kuv yeej paub hais tias Hmoob ib txhiab ib txhis yeej hais tias ntshaw kom muaj teb muaj chaw, ntshaw kom muaj cov coj noj coj ua, ntshaw kom muaj ib daim av luaj xib teg nrog peb Hmoob nyob. Yog vim ua cas thoob plaws qab teb qaum teb tsiab peb caug pheej li sau nyiaj no na yom? Yog li no tas li kuv paub na yom, Hmoob yeej hais lo lus no, tab sis 18 xeem twb ua tau tsiab peb caug ob xyoos no tsis sau nyiaj rau nej li na, los neeg tseem tsis mus qee thiab. Yog no ces txhais tau tias peb tsis tshua sawm zoo thiab os, koj kuv peb sawv daws tsis sawm zoo na. Zaum no luag twb ua tau lub siab loj siab dav lawm tsis sau ib npib xeem los peb tsis xum mus thiab no yom. Ces qhov twg lom zem no ces peb mus qhov ntawd thiab no na. Yog li ntawd thaum lawv tuaj nyob tim no qw qw hais tias kom sawv daws mus xaiv nom xaiv tswv mus pov npav rau no los yeej tsis muaj tus mus thiab. Cov niag ib puab ib peb thiaj mus thiab xwb no yom. Mas yus ntshaw ib tug nom ib tug tswv kawg tiam sis mas yus tsis mus xaiv thiab no tuaj na yom. Ces qhov no thiaj ua rau qhov hais tias peb Hmoob tsis sawm zoo. Ua li kuv ib txwm yeej qhia rau nej hais tias kuv qhia txog kab tshoob kev kos mas kuv yeej tsis sau nyiaj na, kuv tsis yuav nyiaj hnub nyiaj hli li. Tus txawj xav xav xeeb ntxim txhua, ho muab khob puav dej kuv haus, muab dua puav kuv sam roj xwb los kuv muaj lus nqa tes ua tsaug. Tom qab nej kawm tiav lawm, nej txawj xav xav xeeb ntxim txhua, nej mam tua ib tug nyuag tsiaj ua ib reg nyuag ntxuag rau kuv khaws xwb. Qhov no thiaj yog qhov poj ua tseg yawm ua cia na. Tiam sis mas tseem muaj ntau leej coob leej ntau tus txob thuam hais tias khoom qhia dawb mas tsis muaj nuj nqis, khoom tau dawb mas tsis benefit no na yom. Yog no lawv 18 xeem ua tau tsiab peb caug los tsis benefit rau nej thiab nej thiaj tsis mus thiab. Kuv mas kuv siab loj siab dav, kuv yeej mus ob lub huv tib si, kuv mus enjoy 18 xeem thiab international thiab. Zoo nej ib txhia mas nej yeej txiav tu nrho thiab na. Ces qhov no qhov kuv thiaj tias hais tso plhuav saum nej rooj no rau nej nrog xav no na. Yog no peb mus ntsib cov tswv lag tswv luam tso, tom qab ntawd peb mam muaj dab tsi los mam tham txuas ntxiv. Hais.